tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Yawng hte a lu ai laban shi rai u ga, dai ni gaw anhte KBC ramma nhtoi gasat laban rai nga ai hte maren, anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma ngu ai ga baw hpe jawm n-gun la sa wa ga, rau nna anhte ramma ni hpe n-gun jaw mayu hte rau, anhte kanu kawa ni, hpung sha kaji kaba mahkra hpe mung, ndai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam e, ndai hte seng na n-gun jaw mayu hku re. Chyum laika npawt hku nna masum hpe lata da ai. Petru, Pru Mat Wa laika daw ba 6, daw ji 7 kaw na 8, Ehpesu daw ba 4, daw ji 15, Petru a shagun dat ai laika 1, daw ba 2, daw ji 9 kaw na 10 i, ndai masum hpe e anhte hti re na, mungga hpe e jawm n-gun la sa wa ga. Shawng nnan gaw, anhte Pru Mat Wa laika daw ba 6, daw ji 7 kaw na 8 hpe rau sha jawm hti ga. Nye a amyu shatai na matu, ngai nanhte hpe shinggyim la nna, ngai mung nanhte a Karai Kasang tai na nngai. Ngai nanhte hpe Egutu masha ni a mayam myit hta na raw la ai nanhte a Karai Kasang Yehova rai nga nngai gaw, shaloi nanhte chye na marin dai. Abraham, Isak, Yaku hte hpe jaw na, ngu nna dagam da ai mung de, ngai nanhte hpe woi wa nna, sali wunli matu jaw na made ai, ngai Yehova rai nga nngai, ngu mu ai. Matut na, 1 Petru daw ba 2, daw ji 9, daw ji 10 hpe bai hti ga. Nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de, nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkrung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang hku la ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa malit dai. Shawng e chyeju hkam la malit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu malit dai. Matut na Ehpesu daw ba 4, daw ji 15. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Dai Chyum daw masum hpe mahta na, dai ni Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma ngu ai ga baw hpe jawm n-gun la ga. Dai ni shinggyim masha ni shakut ra lam law law nga i, nang gaw, nampat langai gaw shinggyim masha tai lam gaw, tinang tinang a lam shakut na, self building ngu ai, ngai ngu hpe shawng gaw gap ra ai. Dai re. Dan jaw, hpa galaw timung ngai kaw na hpang ai hku rai nga ai. Galai shai na mung ngai kaw na hpang ai. Karai Kasang a lam myit na mung ngai kaw na hpang ai. Dan jaw, Karai Kasang gaw amyu mungdan hpe gaw gap ai ngu shaloi, kalang ta amyu mungdan hpe n gaw gap ai. Individual ngu marai langai hkrai, dinghku langai hkrai hpe shi shawng lata la ai. Dan jaw, Israela amyu hpe, amyu shatai na, mungdan shatai na ngu shaloi, Karai Kasang gaw Abraham hpe shawng lata la ai. One family hpe shi shawng lata la ai. One individual. Dai hpe lata na, shi hpe shawng shakung ai. Dai kaw na she, Abraham, Isak, Yaku kaw na she, gaumwi gaumwi amyu langai mi shatai la hpe mu lu ai. Dai amyu tai chye sai nga jang hpe mungdan jaw ai. Ndai hpe mu lu ai. Dan jaw dai ni, anhte ramma ni hpe n-gun jaw mayu shaloi gaw, ya ten hta gaw, ramma ni hpa baw galaw ra ta? Grau nna America kaw nga i ya, Myen mung kaw nga ramma ni galaw ra gaw, America nga ai ramma ni galaw ra hte loi shai ai i, Myen mung kaw nga jang gaw, ya ten hta hpyen la galaw ra i, yu tsaw tap de sa ra kaga law law, galaw ra ni law law, America kaw nga ai ramma ni ya ten hpa baw galaw ra ta? I, self building ngu, tinang hkum tinang gaw gap na aten re ai. Tinang hkum tinang gaw gap na aten re ai. Inglik ga yan langai nga, "You don't find yourself, you build yourself." Anhte gaw, ngai kaning re wa re kun ngu na tam na matu, you are not supposed to spend your time to find yourself, but you have to build yourself. Aten jaw ramma ten mung tinang kaning re wa byin hkra shakut la na aten re ai. Majoi mi la yu taw na ten n re i, anhte kanu kawa ni ma lu na shangai da jang, nye kasha kaba wa jang kaning re wa rai na kun, nga i, ngai ramma ni law law hpe tsun, ngai wa kaning re wa rai na kun, ramma ni wa tinang hkum tinang wa myit mada taw nga. Kaja wa gaw, nang gaw shi hkrai shi nga jang, hpa mung n byin wa i? Tinang hkum tinang gaw gap ai hte maren byin na re. Dai ni nang ramma ten hta laika law law hti jang, hpaji chye wa byin na re, amu law law galaw shakut jang, gumhpraw lu wa tai na re i? Shani shagu, n hkru n kaja bungli galaw jang gaw, masha jahten hta tai na rai. Dan jaw gaw, dai ni tinang hkum tinang shakut la ra i, time to build yourself up, anhte shakut na ahkying aten rai ga ai. Dai ni ramma ni gaw challenge rai nga. Dai ni na ten hta gaw social media majaw da, cyber bully kaga, amyu myu mental health, anhte myit masin, anhte a myit hte seng ai i, mental health ni grai nga, ngu na ya, ramma ni law law hpaw da, America kaw mung tsi kaja ai law. Dai hta e, ning re ai kata gaw, pressure ni, depression ni, amyu myu re gaw, dan jaw, ramma ni hpa myit ru lam n nga gaw, n rai, shanhte myit ru lam grai nga ai, pressure ni grai nga ai. Rai timung, ndai ni mahkra hpe tawt lai lu na matu, grai ahkyak ai. Dan jaw, shawng nnan gaw, amyu mungdan hpe gara hku gaw gap na ngu rai n tsun shi yang, dai building oneself ndai hpe tsun, tinang hkum tinang gaw gap ai ramma tai na, ahkyak ai. Dai ni tinang hkum tinang pyi n lu gaw gap jang, shawa hpe sa gaw gap na n loi. We try to solve the problems, but we should also remember we ourselves can be the problem. Unless we build ourselves. Manghkang hparan ai mung n rai, nang mahtang manghkang rai taw nga. Tinang hkum tinang hpa n gaw gap da masha gaw, masha law law hte seng ai hpe galaw na, manghkang hparan na gaw gap na n mai byin ai. Dan jaw, nampat langai gaw, tinang tinang shawng gaw gap ra. Dan jaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe makam masham hpe shagren ya, kamsham ai lam hpe Isak hpe kasha shingtai hpe pyi gwi jaw ai makam nga n nga ngu hpe Karai Kasang chye mayu. Dan jaw, makam masham hpe shawng garang ya i, shagren ya hpe mu lu ai. Hpa majaw, amyu langai kaji kawa tai wa na wa, makam a kaji kawa tai wa na wa gaw, shi nan greng ra, n greng ai wa hpe Karai Kasang n mai ai. Dan jaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw li la nga jang gaw, majoi mi, kungdin ni ali la, atum la na nga jang, tsawm ai hpe la re, dai manai makai re, dai hpe n la, ali ngu hkrak re hpe la. Dan jaw, dai ni anhte a ramma ten hta, anhte gaw, the self building ngu shi, nampat langai gaw faith building, anhte na makam masham hpe grai hkrak ai hku, anhte gaw gap la ra ai, makam masham gaw gap ai nta hta. Dan jaw na anhte ya ramma ni nawku jawng de, this is the time to build yourself. Nawku jawng de sa na faith building, anhte makam masham. Ya ten hta nanhte bawnu grai naw zen ai ten, Chyum laika law law hti, Karai Kasang a lam law law myit rai na, gaw gap la na ten re ai. Ya nanhte myi hkawn ai mahkawn grai pyaw ai. Hpa majaw nsen grai naw awng ai ten, grai pyaw ai ten hta Karai Kasang hpe shakawn lu. Dai majaw makam masham hte seng na anhte gaw gap ra ai. Lahkawng ngu na hta machye machyang, knowledge, anhte jawng lu mai ni re, dai majaw gaw, read as much as you can. Don't spend time with games. Anhte na Roblox ndai ni hte sha n mai. Read as much as you can. Dai ni re ai. Masum ngu na hta health. Dai ni ramma ni gyin masup ai majaw, shanhte na health ni, shanhte na bawnu ni yawng hten wa ai, shanhte na sha na ten ni, yup na ten ni, hti nhtang rai ma na ramma ni health problem nga. Aning re ni hpe build up galaw na re ai. Learn new skill. Dai ni ramma ni galu kaba na matu gaw, jawng sha sa na mung n ngut ai skill ra. Dai ni anhte ramma ni lani mi businessman ni byin wa na, lu sut lu su million na byin na matu gaw, skill, you need skill. You need time to develop skill. Try to learn new skill every day. Adan jaw, anhte a ramma ni dan hta, tinang tinang i self building, tinang gaw kap na na, grai hkyak ai. Adan jaw, dai ni amyu mungdan hpe gaw kap na ngu shaloi, gara kaw na hpang ra ta ngu hpe tsun mayu ai hta, self building, tinang hkum tinang sharai ai, tinang hkum tinang shakung ai, tinang hkum tinang shaman ai kaw na hpang ra ai. Dai ni kalang la anhte gaw amyu mungdan gaw kap ai ngu de, kalang ta step lai mat ai shaloi gaw, amyu hpe sa gaw ngu sa gaw jahten kau ai, mungdan hpe sa gaw ngu sa gaw jahten kau ai. Tinang sa galaw ai gaw, n jaw n ga de rai mat wa. Dai majaw dai ni self building, tinang hkum tinang gaw kap ai, tinang hkum tinang sharai na shading ai kaw na hpang ra ai. Dai majaw ramma ni, dai ni nanhte a bungli gaw, building yourself, training yourself, ndai kaw na hpang ra ai, ngu hpe mu lu ai. Tinang tinang atsawm sha gaw kap da ngut sai nga shaloi gaw, second step gaw hpa baw ta? You don't stop building yourself. Tinang chye ai gaw n ma hkraw i, lu ai mung n law hkraw ai, dai gaw n mai hkring mat ai hku rai. Amyu hpe gaw kap ai de du ra ai. Second step, anhte gaw society hpe, anhte a Kachin society, ndai hpe build galaw na matu, hta sha n-ga anhte a makau grup yin na society hpe build galaw na matu, ahkyak ai. Dai majaw amyu tai na matu re ai. Dai majaw Karai Kasang, God never end his mission with individuals. That's the starting point. Dai majaw nation building de sa wa ai. Dai majaw Pru Mat Wa ai laika kaw tsun ai i, nye a amyu shatai na matu ngai nang hpe, nanhte hpe shinggyim la na ta? Dai mi tsun ai, kadai mung kadai atsawm sha build up galaw da, atsawm sha gaw kap da sai, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw mahkawng la, shinggyim la na, nation shatai ai, amyu kaba shatai ai. Dai majaw Israela ni hpe kau ngwi, kau ngwi, kau ngwi, kau ngwi rai na, shalaw la na dai ni hpe amyu langai shatai la ai, ndai hpe. Dai majaw Karai Kasang gaw amyu law ai hpe, law ai hte ram ai n rai, hpa baw ni sharin ya ta, Karai Kasang gaw, dai langai hte langai, interrelationship ngu kanawn mazum lam hta, Karai Kasang ra ahku chye kanawn mazum lam matu shi tara ni jaw ai. Tara kanu shi jaw ai gaw, Karai Kasang hte mi tsun ai individual chye matut mahkai na, ngut jang dai Karai Kasang hte matut mahkai na re ai kaw na ni, wuhpawng de gara hku chye nga na, ngu shaloi, shada da kanawn mazum na, na nnu yau hpe hkungga lara di u, dai ni, Chyum laika gaw, kashu kasha ni kanu kawa hpe hkungga chye na matu sharin ya. Dai gaw family kaw rai. Dai hte maren nanhte community kaw du jang, kaba ni hpe hkungga chye na n-ga re. Shada da, galoi mung respect nga na, honor and respect mung hkungga lara hte chye sak hkrung na matu sharin ya ai. Masha rai hpe n lagu na matu, masha kaga wa hte seng ai arai hpe n marin na matu. Dai majaw, anhte Hkristan ni a lapran hta gaw, tinang hte n seng ai arung arai, tinang hte n seng ai gumhpraw lap mi mung n hta la gaw, society rai ra. Ning re ai, shinggyim uhpawng hpe amyu chye ai, Karai Kasang a sharawng awng ai amyu chye ai a baw, ndai hpe Karai Kasang ra ai. Dai majaw Israela ni hpe gaw, Egutu kaw, Egypt kaw, Egutu kaw masha grai law sai. Dai kaw manu maka rawt jat ai mungdan kaw du ai. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa baw ta? Dai shanhte grai pyaw kaw sha nga nna, shanhte nga hku sha chye nga hpe ngai amyu ngu na n sawn la lu ai. Karai Kasang a amyu ngu gaw kaning re ta? Karai Kasang ra ai hku chye hkrung ai amyu hpe sha shi ra ai. Dai majaw gaw, Egutu a mayam kaw na shalawt la, mayam ngu gaw hpa baw ta? Mayam ngu gaw freedom n nga. Manang wa galaw shangun ai hpe galaw ai, manang wa sha shangun ai hpe sha ai, kam ai n kam ai hte n seng. Dai majaw, mayam kaja ngu gaw masha kaja n rai. Hpa majaw, shi hpe limit kata kaw bang da majaw, mai mayu tim n mai, n mai mai ai, hten yu tim n mai hten, kaja mayu tim n kaja. Dai majaw, mayam ngu ai gaw freedom n nga majaw, shinggyim masha langai mi lata la na lam n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw free dai kaw na shalawt nna, tinang nan jaw ai hpe chye lata la, n jaw ai hpe kau da, ndai zawn re ai shinggyim uhpawng hpe gaw gap shangun mayu ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw Egutu kaw na hkye la nna, Israela ni hpe nation building galaw, kalang ta mungdan hpe n jaw shi, Hkanan mung ngu ai mung de rai n du yang, 40 ning tup nation building hkrun lam gaw, wilderness gaw, shanhte hpe shaman ya, Karai Kasang masha gara hku chye tai na, Karai Kasang amyu mung gara hku chye tai na ngu hpe, 40 years, 40 ning. Dai gaw law law Karai Kasang gade hpring tim n mai sai ni lawm, gade ram lawm a ta? Karai Kasang gade hpring timung, baw ja, myit ja na n galai shai hkraw sai ni? 98%, 99.9 daram nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai old generation ndai ni n mai sai, gara hku timung n mai sai majaw, new generation hpe sha mungdan hte woi shang ai. Yawshu hte Hkaleb hta lai na kaga ma, Mawshe pyi n mai. Dai majaw, amyu shatai ai ngu shaloi gaw, aloi ali n re ai, amyu hpe gaw gap ai ngu shaloi gaw, aloi ali n re ai. Mungdan bai du ai shaloi mung, Karai Kasang gaw wora Hkanan ni na zawn re mungdan n ra ai. Shi na Karai Kasang ra ai mungdan gaw san san re, fair byin ai, justice byin ai i, Karai Kasang a mungga hte maren chye up hkang ai, ning re ai hpe shi ra ai. Dai majaw, dai ni Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu shaloi, anhte ra ai mungdan gaw gap la na matu n rai, anhte ra ai amyu hpe gaw gap la na matu n rai, Karai Kasang ra ai amyu, Karai Kasang ra ai mungdan hpe gaw gap na matu re ai. Dai gaw Israela ni a lam ya anhte tsun nga gaw, Israela hpe Egutu kaw na hkye la ai, ngut jang Hkanan mung de woi wa ai, ndai gaw Israela ni a labau kaw Karai Kasang galaw lam re ai. Anhte dai ni Hkristan ni hte gara hku seng a ta? 1 Petru daw ba 2 daw 9 kaw na 10 hpe shaloi, nanhte chyawm gaw nsin kata de na shi a mauhpa nhtoi hte nanhte hpe shaga bang ai wa dan hkrung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Anhte hpe ma Israela hpe Egutu kaw na hkye la nna, Hkanan de woi wa zawn, anhte Hkristan ni hpe gaw yubak a mayam kaw na, yubak a mayam tai nga kaw na hkye la, ngu nna, htani htana sumsing mungdan de woi wa na re ai. Dan jaw anhte hpe shi lata la ai, hkawhkam hkinjawng amyu sha. Dan jaw ya anhte ya ten gaw, Hkanan mung shang sai n re, Hkristan ni matu ya ten hpa gaw ta, wilderness, nam mali kaw re ai hte gaw, yubak kaw na gaw lawt saga ai, yubak a shaprai kaw na anhte hpe shalawt da sai tim, hkrun lam naw hkawng nga ai. Hkanan mung rai n du shi. Yesu lahkawng lang yu wa jang he Hkanan mung du na rai na, dan ya ten hta anhte hkrun lam kaw hkawng nga ni rai nga ga ai. Ning re ai hkying ten hta e, anhte gaw, ya ten hta, anhte hpe lata la, anhte hpe hkawm shangun ai lam hta, anhte hpe lata la ai wa i nsin kaw na nhtoi de woi wa ai, shi a lam hpe shadan shadawng na matu rai ga ai. Dan jaw anhte asak hkrung nga, anhte Hkristan tai nga gaw, gade matu ta nga sai, Karai Kasang a matu, for God's glory, Karai Kasang a hpung shingkang matu. We live for God's glory. Anhte asak hkrung ai mahkra gaw Karai Kasang a matu re ai. Dan jaw ngai lai wa sai, KBCSA a shi ning hpring ai shaloi ngai hkye masum tsun ai i, nambat langai hkye gaw Karai Kasang a matu rai ra ai. Nambat lahkawng hkye gaw Kachin, anhte amyu ni a matu rai ra ai. Nambat masum gaw KBC a matu rai ra ai, nga tsun ai. Nambat langai gaw Karai Kasang a matu. Israela ni hpe Egutu kaw na shalawt la, anhte hpe yubak kaw na shalawt la, mahkra gade matu ta, Karai Kasang a matu rai ra ai. Dan jaw dai ni anhte a amyu mungdan hpe gaw gap ai gaw Karai Kasang a matu she re ai. Karai Kasang gaw anhte a matu n re yang, Karai Kasang a matu nhtang anhte. Dan jaw dai ni anhte kalang lang gaw, anhte ra ai mungdan, anhte ra ai wuhpawng hpe Karai Kasang hpe gaw gap shangun, Karai Kasang kaw akyu hpyi dai hku re shut ai. Kaja gaw Karai Kasang ra ai mungdan hpe gaw gap lu na matu she, anhte shakut ra ai, ndai rai nga ga ai. Dan jaw, shawng de gaw amyu n re ai da, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Dan jaw, anhte hpe Karai Kasang lata la gaw, hpa baw amyu tai na matu ta? Karai Kasang a amyu tai na matu. Moi chyeju hkam la ai ni n re ai da, ya chyawm chyeju hkam la ai ni rai malit dai. Dan jaw dai ni, Kachin byin ai kaw na Karai Kasang a amyu tai ai. Kachin amyu gaw Karai Kasang a amyu tai ai, ndai ahkyak ai. Dai ni she chyeju lu ai. Israela ni gaw shanhte gaw lata la amyu nga jang, ai, Israela rai sai, we are chosen people ngu nna grai gawng ai. Anhte hpe lata la hkyeng nan gaw, chyeju lu sai, we are chosen, blessed people nga na grai gumrawng. Kaga ni hta grai chyoi pra tum nna, kaga ni hpe pyi shaga pyi n kam shaga wa ai, kaga ni hte kanawn pyi n kanawn ai, matsat pyi matsat ai maga de du wa, kaga nu ni hpe gaw gwi ngu nna tsun wa. Rai timung, Karai Kasang tsun ai gaw, no, nang Israela sha re ai majaw, chyeju lu ai n re. Kraw kata kaw Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang a amyu tai jang she, jet jang she, chyeju lu ai re. Dai majaw, ya, Chyum laika hta gaw, dai re, moi na Abraham a sai hku shinggyim masha hku yu yang, Abraham a ru arat re gaw teng ai, rai timung, dai hte sha gaw n byin ai da. Ndai kraw kata kaw Karai Kasang a amyu tai na, grau ahkyak ai. Dai shinggan na matu gadoi hte sha gaw n ram ai, myit masin matu gadoi na, grau ahkyak ai ngu na, bai tsun ai hku. Tsun yu gaw, Karai Kasang a amyu jet nga na, tai nga na gaw, grau ahkyak ai. Dai majaw amyu gaw gap ai ngu shaloi ndai hpe tsun ai re, mungdan gaw gap ai ngu shaloi gaw, ndai hpe tsun ai re ai. Hkristu hta, Yesu Hkristu ra ai hku, Yesu Hkristu sharawng awng ai hku, amyu hte mungdan hpe gaw gap na, tinang prat hpe gaw gap chye na, dai rai ahkyak nga ai. Dan jaw jahtum e, Ehpesu daw ba 4 daw di 15 hta, ndai lam hpe tatut galaw wa ai shaloi, anhte shani shagu galaw na, anhte masha hkum shagu, anhte amyu ting, anhte mungdan ting, hkan nang na matu, dai ni anhte KBC a ga baw gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. To speak the truth with love. Ngu ai, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun na, ndai gaw Hkristu ra ai myu hte mungdan hpe gaw gap ai lam re ai. Mungdan ngu gaw, gara hku mung mai gaw gap ai i? Moi anhte mung masa labau ni hta masu na mungdan hpe gaw gap ai, amyu myu rai na, kashun kashe rai na, kashun la ai i, nyan ni nyan net hte mungdan hpe maw la ai, ting la ai, amyu myu rai grai nga tim, dai mungdan ni n grin, ya ten langai hkra grin yawng hten dat ai. Rai timung, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nna, anhte amyu, anhte mungdan hpe gaw gap ai shaloi, dai gaw grin ai amyu, grin ai mungdan tai na re. Dai hte maren anhte langai hkrai mung tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga jang, anhte asak hkrung lam, anhte ramma ni, kanu kawa ni yawng mung, dai gaw anhte grin ai lam re ai. Dai majaw anhte gaw gaw gap ai ngu shaloi, hpa baw hte gaw gap a ta? Ndai rai i, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga ai lam shagu hpe dai hku galaw nga jang, dai gaw anhte a grin ai lam, rawt kaba wa lam re ai. Dai majaw tsawra ai ramma ni hte rau dai ni anhte du sa hpung masha kaji kaba yawng, Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap ai ngu shaloi, ndai ahkyak ai hku re. Karai Kasang ra sharawng awng ai, Karai Kasang anhte hpe matsun da ai mungga hte maren, anhte prat hpe nampat langai, anhte prat hpe gaw gap na, anhte ramma ni grau nna nanhte prat hpe ya ten hta gaw gap ai. Lahkawng ngu na hta gaw, tinang a prat hpe gaw gap ai hta, amyu hpe mung gaw gap na, dai ni amyu a ra ai lam, amyu sha ni a lam hpe myit na gaw gap ai. Nambat masum gaw dai ni mungdan ting a matu dai gaw gap na, dai ni America kaw nga ai ni, America mungdan hpe mung gaw gap ra ai, htaw anhte a kanu mungdan hpe mung anhte gaw gap ra ai. Ndai gaw, dai ni anhte Hkristu hta e amyu mungdan hpe gaw gap ai lam re ngu na, dai lam ni hte yawng hpe n-gun jaw dat ai law, chyeju kaba sai.